Conas tá do war. Bra. Pósach mam agus dagdor beidir bert fithe. Níl sé is gur hí lacha leis gúil sé imethe. Céir den rud dearnach a dúir táir se lem. Mam, Níl deire lean ar scéal go fáile chraí. Á sé tíanta galan. É take ar ais. Had bh má massa mear. Tá sí crackáilte! Ní sin ceart ar anmhí sin agus ní chóir meach an madra sa sé chun tosa. Frank. Frank is enam dom. Hey Mikey, I'm la madra sin ag múna am hóin íag de dit. Spirit na máí is mó bhí riomh an bráiste se. Madra mira na hamáníachta! Seo chuinge, an trénálaí amána is fear sa tír. Fuair na madra sin das bionar híidir mar eicem sin scéal. Agus aríam mín si cinach stéagacha don bhadra. Mar sé sin speisialta trúpalóir. Ní Frank le ar madra sin. Well, lena go ar Frank. Tá, cínta. Agus ar a bhana chomá. Éist. Tá tú cliste ach tá nethe áirithe sa saoil se nach digan tú. Níl is agad cad a hurling dúint rééis ar má sealan. Níl sa gaine.